back to my channel. So di video kali ini aku bakalan bikin tentang Extrime Squishy Dare. So daripada kelamaan, saya kita mulai. Dan maaf banget kalau di belakang aku ada seseorang. So kalian harus like, comment, share, subscribe karena aku bakalan relain 5 squishy aku yang bakalan dibikin Dare situ dia. Robek. No. Oke, so buat dance yang pertama aku bakalan robek squishy. Oh ya, di sini ada box squishy aku tuh, yang biru ini. So buat robek squishy aku pakai ini squishy egg. Tadi udah aku robek sedikit tuh. Ini package-nya. Ini aku udah robek dikit ya. Banyak malahan. Jangan robek, oh my god. No. Tuh. Ini belum terlalu kerobek, tinggal dikit lagi. Ayo, 1, 2, 3. Like ya guys, subscribe di bawah please. Lol banget sumpah. Enggak lah, ini aku nggak potong nih ya, masih maaf banget kalau rada berisik ya, fans aku banyak lah, biasa bunyi-bunyi gitu WhatsApp. Kepotong guys, tapi nggak apa-apa juga sih, enak banget loh. Ini kayak squishy egg gitu, tapi udah kayak jelek gitu. Potong. So next, ini ada adik aku nih guys, dia mau ikutan juga nih, ikutan ya. Oke, buat dares yang kedua adalah gunting squishy. Oh my god, ini kan tadi udah dirobek ya sampai putus, jadi kita bakalan gunting. Oke, gunting squishy. Aku bakalan pukul yang mana? Sayang banget kalau digunting. OMG, hello. Ya aku bingung. So buat gunting squishy, aku bakalan pakai squishy ini. Ini kayak mini gitu. Ini tolong ambil gunting ya, cepetan. Ambil gunting. Oke, jadi aku lagi suruh seseorang gitu. Jangan deh, jangan. Jadi kita nunggu guntingnya dulu, oke? Ini bakalan aku gunting, tapi nggak sampai keputus gitu. Oh my god, terang banget. Thank you. Ini? Iya udah tahu gitu. Oh my fucking. Ini guntingnya dan ini squishy-nya. Let's do the gunting. Makanya like, subscribe di bawah. Biar aku semangat guntingnya dong. Robek sama Anik. Oh my god. Sama Anik aku. Kita gunting. Di sininya aja. 1, 2. Aduh. 2, 3. Oh my gosh. Oh my no, like, subscribe guys. Karena aku udah merelakan squishy aku walaupun mini. Tetap dong. Bawah aja nggak terang. Oh my gosh. Oke.
sorry banget kalau biasanya terang, biasanya enggak. Next, buat bears yang ketiga adalah, oke, buat bears yang ketiga aku bakalan cuci squishy. Oh ya guys, walaupun cuci squishy itu nggak ekstrim, tapi aku bakalan cuci squishy kaman. Squishy kaman aku yang aku sayang gitu. Aku sayang sama yang anggur. Makanya kalian like, subscribe, komen juga bagus ya. Oke guys, jadi aku cari dulu squishy-nya. Ayo dia mau masuk. Ya. Guys, aku tutup pintunya soalnya adik aku mengganggu banget. Gimana sih? Oh, ini dia guys. Dia buka pintu. Ini kesayangan aku, tapi bakalan aku cuci. Oh my god, love you squishy. I'm so sorry. Ini aku suka banget sama dia walaupun di fake gitu. So seperti biasa karyawan aku di belakang, jadi bisa kita seru-seru. Tapi sini squishy kan? Tolong ambilin kayak di cup gitu. Tolong ambilin air di cup. Kalau enggak aku pukul kamu. Oh my god guys, aku baru aja dapat squishy. Tidaklah. Jadi ini aku cari-cari squishy yang ini. Ternyata ada di bawah ranjang dong. So yep, airnya lagi diambil sama karyawan aku. Ya soalnya ya guys, kita suruh-suruh juga gak apa-apa. Sambil nunggu dia, bye. Oke. Diam. Guys, ini bener-bener air loh. Ya. Jadi let's kita coba. Oh, sayang banget guys. Lihat squishy udah basah gitu, tapi nggak kelihatan. Ini susah banget gitu. Oh my god, tuh. Oh my gosh, I'm so sorry squishy. Like dan subscribe guys. Ini ngapain sih adek? Jangan lupa. Next, there's yang keempat. So buat there's yang keempat aku bakalan tusuk squishy. Buat tusuk squishy aku pakai yang mana, hayo. Ow, popcorn. Ntar guys, aku bawa keluar dulu dia ya, biar gak ganggu gitu. Wah, susah. No. Mau dikasih takutnya robek. So this squishy aku bakalan squishy yang ini. Guys, like, subscribe di bawah karena aku tusuk squishy jumbo. Ini kesayangan juga, kesayangan aku yang ketiga mungkin. Tapi nggak apa-apa lah, demi Extrime Squishy Bears, demi kalian ya yang request. Karyawan aku nggak ada lagi guys, dia lagi nonton. Jadi aku bakalan tusuk pakai gunting aja. Sebenarnya aku mau tusuk pakai sumpit, tapi nggak usah. Oh my gosh, ini selalu aja deh 2, 3. Oh my god, it's easy.
Maaf ya squishy, demi video ini bisa nggak jelas banget gue ngomong. Maksud aku tuh demi subscriber aku banyak, aku bikin squishy dari sini. Jadi tadi aku udah tusuk, oh my god, berbekas lagi. Tapi nggak apa sih. Kalau kalian nggak like dan subscribe, parah banget guys, sayang banget boy. Aku harap pengertiannya di video kali ini, oke? Like-nya bisa tembus 1K kalau bisa sih. Setelah aku nggak bisa deh, kalian jahat banget sama aku. So yep, yang penting ini udah ditusuk. So next, dance yang kelima atau dance yang terakhir adalah coret squishy kesayangan lagi. Oke, aku bakalan coret squishy melon guys. Nah prank, bukan yang ini lah. No, sayang banget kalau yang itu. Aku ambil squishy kesayangan aku dari mini ya guys. Ini squishy kesayangan aku yang keempat, karena dia slow gitu. Kita bakalan coret pakai ini aja, make upin ya, kayak buat di sini gitu loh. Oke, nih kita bakalan coret. Tunggu ya. Oh my god, like dan subscribe dong guys. Oh my god. Sorry. Tadinya nggak kayak gini, nggak ada gini. So yeah guys, thanks for watching this video, and don't forget to like, comment, share, and subscribe. Dan aku harap kalian like-nya berapa, kayak 10 nggak apa-apa, 8 dan 8 like-nya bisa kok, apa-apa maksudnya. Kalau kalian nggak like, kalau cuma like-nya 1 atau 2, kalian jahat banget sih. Padahal aku udah relain squishy aku, 5 squishy kesayangan aku. So ya, kalau misalnya kurang ekstrim, kalian boleh komen di bawah. Kalau misalnya kurang ekstrim, nanti aku bikin lagi yang lebih ekstrim, dan semuanya bakalan aku pakai squishy juga. Itu pun squishy-nya tuh yang aku dari sini tuh bukan squishy aku yang box biru ini, tapi aku bakalan ambil di box sebelah yang box jumbo paling kesayangan aku. Oke? Tunggu ya nanti kalau misalnya udah 80 subscribers, oke? Makanya tingkatkan dong guys, supaya aku bisa ngedarsin semua squishy aku, karena nggak lama lagi aku SMP, jadi squishy aku bakalan kebuang-buang gitu. Jadi kalau SMP aku mau bagi-bagi squishy ke kalian semua, nggak lama lagi. Semoga aku lulus ya Allah. Tapi tenang aja guys, aku masih on kok di YouTube, dan bakalan bikin squishy tag, squishy. Walaupun aku SMP nanti. Oh ya, aku kan udah kelas 6 ya, jadi ini aku lagi kena USBN gitu, ulangan USBN hari Senin ini. Sumpah sibuk banget, jadi agak jarang bikin video. Hampir 1 bulan lebih deh nggak bikin video. So bye, aku harap kalian like, comment, share, subscribe. Dan aku udah bilang ping.
Oh ya, aku open collab, terserah mau collab apa. Yang penting kalian tinggal komen di video aku aja, terserah video apa. Bye, nanti aku bakal bikin. See you and the next video. Bush, bush.